Please give a big hand. Somebody shout out to Senai. Alam niyo meron lagi bis orang kopi. Alam niyo lagi di semua Captain lo, ano may player. Ini ba? Ibang suat kopi. Ada yang ini pasang kapiten. Player pertemuan kami yang menunjukkan. Congratulations, Indian Forest FC, Zora Player. Video official, untuk foto, masih kita belum. Ini function yang belum official itu. Pinidak Jambeli body Jambeli FC committee president secretary alang itu mahin pen cipe dupon bangso ahawarapan kakhela somarpan ningkirung pen encouragement ki pipon thek lasi lili tumalang litumaphan kecheng si committee organizer committee tumhan nili tum team tiger hor pen team tiger hoi pen nili tum ningaklong choro par iglo. Once again we would like to thank to the Jambeli committee, respected president and secretary, on behalf of the team tiger for inviting us on behalf of team tiger on this program today. And also my dear audience and my dear players, we are very happy and very appreciated to the committee kasi nilitum team tiger hin pen ningaklong pen churu par piglo la pen nang dak labang sorong aphan nilitum team tiger hoi pen non kewang jilang taring koi rapho Christmas advance Christmas akardom pajir pen kado gawe aphan tame bangso rong bamadla bangso aha waralong misen mi et pen mi phun pen awga pran ki misen je phan nilitum team tiger hoi pen arnam ahir jume hang piglo lapen ke especially committee tumhan nilitum team tiger hoi pen ningaklong pen kachurola mange lahelo je non ke bang jilangar ni phan tame alang litum kaching thora somar phan kapathu a players tumhan aning kapathe ponthek encouragement ki pi ponthek aposi nilitum mahin pen ningarong piglo lapen ke bang jilangar ni an pen tame nilitum team tiger hoi pen lason khela dhula aphan tame nilitum rat
kacirap kacitu long tome nili tum raso bangso society ke message phane nili tum kaike tame tim tiger long mangke ar jabdun thibdi la pen pini ningarong pigan lo nili tum hanla tim tiger afan dak nang ke hang pen nili tum nang kaci tong dun long ke lage nili tum kopai busi cuma thaig lama belo la tusona ta sinon e frang ke bang yelani kaching thura somar phane nili tum nangli tum committee ahin pen an so se ke ja pon pen kapaching thur pon thegi phan bangso la bangso hawar phan kaike nongme kewan thegi phan sini lita arnam angno hirjume hang peglo kardom 2024 Advent Christmas agardom kado e phana me pipa jirlo pini la keli tum first Borlang Fair Super Cup final tournament ang bom ben final mate ang dum kiti kapathu pini hanlo labang solong timung non FC Dipu lapen Indian 9 Forest FC Borlang Fair atum si pathulo labang so kapathu long lake Indian Forest 9 FC atum si chipi hai ponlo isi agul pen labang solong nilitum nili lake organizer mate Jambili FC along aminiar lo si nilihin pen kachurukang tung la hello nilitum labang so a tournament ki bielong yesemet pet ke kaching hon team tiger NGO alang litum nilitum hana chirap dun piglo nang chirap dun penajok alang litum pini ang dung kitian da mena chitong dun si labang so kapathu along nong eta me alang litum ahin pen nang chirap dun pen pipajir long lo apo senilitum suri ningarong ningkang sam akardom team tiger tum phan chipilo lapen labang so a tournament nilitum ki bipon lake kiwang ji we kimi o somara tum phan kapaching thur ponji lapen jasemera bangke drugs awareness drugs ki chuthap ki jun thap tum phan kapachi uye phan senilitum mang pon lo la hello la silabang so a tournament lake nakeli thuji 2025 aningkan staminiltum second Super Cup of Borlang Fair bipon thuji la sikadu ko vera phandame hala so hut nangki join nun je phansini tum chuning ripon lo pini litum labangso angdung ki tielong nong e kapajir pon lake winner atum phan trophy with poisa mate sika suring koi lapen runners up atum phan trophy with tangka bang suri cap pipon lo si churu par piglo kado we ka chitong ara duana phanta lapen team tiger tum phanta lapen esemet pet nang litum digital life karbiang long lapen kaprek media nang chitong dun da dolang Assam PI news media alang li phanta me churu par piglo lapan sineli lam theng ton kon kok lo kardom